Otira e te iwi e kaumingomingo ana te iwi Māori, he aha koia pū te take o te uepū Māori o te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau? I kōrero tahi a Te Karere ki ētahi kaiutu reiti i roto o Tāmaki i te rā nei mō ō rātou whakaaro e pā ana ki taua uepū. He pai te aro o ana tamariki ki ana tohutohu, engari, tē aro atu te koromatua ki tana whakahē ki te teitei o ngā reiti. Ka pau katoa pea ōku Ōku piuta, ko te moni tērā, hei utu i ōku nama. E rima ngā whare o Tīmana Rangihuna, nō reira e rima ana utunga reiti. Hei tāna neke atu i te 6,000 tāra te utu mō ana reiti i te tau. Ahakoa kei te kite ia i ngā painga o te Poari Māori, hei tāna he reo kē tō ngā Māori o Tāmaki. He pāti whānui Māori tonu tā tātou, He aha i riro ka tikina tētahi atu poari mō tēnei take? Engari ahakoa ngā kūrakuraku o ētahi, kei te tautoko tonu ētahi Māori i te poari nei. Mēnā he āhuatanga tēnei hei āwhina i te iwi Māori whānui, kia haere whakamua rātou i roto i tēnei ao me wana, mēnā āhuatanga o tēnei wā, ā, tēnā, tautoko ana ahau i tērā kaupapa. I puta ngā tatauranga inanahi mō te nui o te utu mō te poari nei, ā, ko te whakatau he 3 miriona tāra nui ake i te matapae tuatahi. Ka pai rawa atu mēnā ka whai reo Māori e te iwi Māori i roto i te kaunihera, ā, hoi anō me whānui ake te tirohanga i te, i te mea ko nā tangata nō ngā moutere anō kāre he reo i roto i te kaunihera. Ahakoa ngā ngangare o tētahi taha ki tētahi atu, i te otinga mai kotahi noa te huatau whai mana. Heta Gardner, Te Karere.